Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Este video se va a tratar de jugando con mi plastilina Play-Doh. Bueno, pues les enseño con la que voy a jugar. Con este bote verde, este bote amarillo, este bote rosa, este bote naranja, ¿se distingue? Naranja. Y de nuevo, este bote morado, que ya le saqué la plastilina. Bueno, pues hago lo mismo con todo. Espero que sea fácil de sacar. Bueno, ya sacamos esta. Vamos con la rosa. Ya tenemos la rosa, vamos con la amarilla. Oh my god, se combinó mucho con la rosa. Vale, hay tanto que los quiero cuidar. No se puede sacar. Sacamos y ya sacamos. Y por último, la verde. Verde. Bueno, chicos, pues aquí tengo toda la plastilina. Espérame tantito. Y bueno, pues necesitaré este cucharón, una bolita y este cuchillito. Bueno, pues voy a hacer un pastel. A mí se me antoja mucho, me gusta mucho la fresa. Bueno, voy a necesitar del tamaño de una tapadera de plastilina Play-Doh, como ya está. Ustedes lo pueden hacer con un rodillo. Yo no tengo rodillo, pero lo voy a hacer así. Voy a necesitar este botecito. Bueno, aquí está. Ahora corto. Voy a usar el cuchillito. Usé la palita. La palita también ya se dobló. No puede ser. Aquí está nuestra. Aquí está el de abajo. ¿Y de qué sabor se les antoja? Bueno, a mí se me antoja de vainilla. Ya después pongo algo de vainilla. Ouch. ¿Y con qué cortaremos, chicos? Bueno, esperan tantito. Voy a traer algo en forma de florecita o esa cosita. Bueno, espérenme tantito. Pues bueno, chicos, encontré mi botecito de palillos. Tiene en forma de flor, ¿ven? Muy bonito. Pues voy a cortar y ocupar la palita. Voy a ver si sale.
gustó para nada. Pero bueno, podemos volverlo a hacer. Y a la medida. Que no se haya quedado. Es así como usó. Miren, esta florecita es muy bonita. No sé si la distingan. Bueno, voy a taparle. ¡Auch! Me lastimé con un palillo. Me lastimé con un... Yo no hice esto. Se le rompió el bote de los palillos. No sé si distinguen, pero se rompió el bote de los palillos. ¿Ahora qué hago? Bueno, ya la voy a decorar. Y voy a poner bolitas. Una bolita. Le voy a poner una bolita anaranjada. Para que quede muy bonita. Muy bonito decorado. Miren qué bonito. Así. Parece un solecito, pero bueno, a mí me gusta. Las decoraciones me encantan. Solo las mías. No es cierto, también la de todos ustedes. Bueno, pues pongo una bolita. Por ahí pongo una bolita. Por acá pongo otra bolita. Por acá voy a poner otra bolita. Creo que me queda un poquito grandecita. Me queda un poquito grandecita. Y chicos, creo que me está quedando muy feo, pero cada quien tenemos nuestras creaciones. Y no importa si estén feas o bonitas, pero lo bueno es que tenemos todas nuestras creaciones. Y miren, haré un pastelito muy bonito. ¿Okay? Se me están cayendo unas bolitas, pero bueno, ya pegamos aquí. Bueno, ahora por último haremos unas cositas con esto, plastilina morada. ¿Qué haremos? Chicos, no sé, pero le quitaré las bolitas y voy a ver si a nosotros nos gusta la siguiente idea. Una bolita muy bien hechecita. Haga otro poquito más. Oh my God. Creo que este pastel va a quedar horrible, pero me gustan mis creaciones. Me quito mis ánimos. No se nota, pero no importa que no se noten. ¿Qué ojos les gustaría? A mí me gustarían unos verdecitos, por eso les voy a hacer unos verdecitos, pero no importa si ustedes le gustan de otro color. Ustedes me dicen de qué color quiere que le hagan la boquita. Pero como no los puedo escuchar, yo lo haré de color naranja.
bueno. Pues ustedes me dicen. Oh, aquí está mi pastel. Bueno chicos, esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. Recuerden darle un like y suscribirse a mi canal. Perdón. Bueno, pues ahora voy a saludar a mis youtubers favoritos. El primero, Fernanfloo. Juega Germán. Hola, juega Germán. Gibby, yay. También. Hola, soy la bala. Estilo Sophie. Bueno, chicos, espero que les haya gustado y también les mando un beso muy grande y le quiero decir a Sexy Blue o Blue o como sea, pues, que me gustan mucho sus videos, que intentaré para la otra vez de Halloween hacer un video como ese. Y le quiero decir algo, chicos. No sé cuándo, pero creo que ya pasaron 4 días. Mis primas Valeria y Xiomara me hicieron un peinado de Día de Muertos. Perdón, bueno, sí, un peinado y me pintaron así todo. Y quería hacer un video, pero no iba a salir muy bien. Y yo les quería poner la foto en el siguiente video, pero me di cuenta que debería de tener una aplicación y la debería de instalar, pues, y ya no tengo espacio. Pero bueno, pero de todos modos, bueno, adiós. Espero que les haya gustado ese video. Recuerden darle un like y suscribirse a mi canal. Yo los invito. Bye, chao, los quiero mucho.